Ma bi xêr, şarê ma, miletê ma, merheba, merheba. Diyarbekir ra, newi ra Diyarbekir ra merheba. Embazên, Diyarbekir va hewa germ o. Desmalên dezapar ona seraser xemilîyeyî. Desmalê ma seraser Diyarbekir de xemilîyayê, xemilnawo tîyayan, nê koşan, nê zerran de. Şima dîbi tîya, ma şima rê nîşan kerdibi. Cawo en zaf koşe o qede yo cawo. Ma jo hefte kar û gurê ma Anqere de bi embazên. Ma şî kar û gurê xo yê Anqere ardi ca. Tepîya amê îtya de jo resepsîyonê, ma vaj ki ca da bajar şaristan newkerdiş. Hanî tirkî vanê ya, kentsel dönüşüm. Ma amê ew resepsîyon, partîyê ma dawet bîya, ma amê meştê, ma benî torê ey resepsîyon cê kongre Sezai Karakoç uca de. Embazên tîya, serek serkal Abdülkadir Büyükser ma rê tey peyserok ardê. Omar yew, yanî birinci sayı, 2012 de vetê. Omar ona pêro ardê, destê yi weş bê. No cor de zî estê, omara disîn, omara duyes, des didîn, omara 11, omara şeşîn, omara hewtin. Sobna omar zî bin de estê embazê, mar ardê. Etya zî peyserokê Dêrsim, Dêrsim de 40 çime. Hancî 1995 de ina peyserokê zî ma vaj Kormişkan. Ana peyseroka Zaza û Zazakî, peyseroka Zaza û Zazakî. Îtya diz kitabê tarîx ser Sümer'den bu yana biz Zazalar, ma Zazayî, nuştox Hüseyin Duman ma ra arde. Îtya zî Zerrîya Mi, nuştox Mehmet Tüzün. Hem sîyaset ser nuseno, hem folklorîk, edebî û çekuyonê Zazakî, gramer û şaîro xo, weş û war bo. Ma rê erşawite. Tîya zî honcî peyseroka Wisar, Wisar 2019, omara hîrin. Honcî peyseroka Wisar 2017, omara didîn. Etya kitabê min ê şîîranê didîn newi Eşqê Xo-Serî par Vîr de vejîyabi. Etya zî Trêna Xelete, Seîd Çîya, hem sîyaset ser nuseno, hem hîkaye nuseno, hem zî şaîro ercîyaye yo. No zî kitabê ci şîîranê didi. Na dare kewe nêbena, Seîd Çîya, kitabo newi par Vîr de vejîyayo. Tîya de zî antolojîyê nuştoxandê Zazayan Faruk İremet ma rê erşawito. Faruk İremet weş û war bo. Inî zî kitabê ci hancî Zamanın Unuttuğu Yüzler kitabê şîîran o, ma rê erşawito, berxudar bo. Îtya zî ki hancî tarihsel ve sosyolojik gelişimi ile Zazaca, tarih, edebiyat, coğrafya, folklor. Yazar, kültür insanı, aydınımız Mesut Özcan Hoca ve yine Hüseyin Çağlayan, dil bilimcimiz, birlikte yazmışlar. Çok değerli bir kitaptır. Zazakî Îstonekî, nuştoxwan Vedat Kaymak Hoca. Hancî Vedat Kaymak Hoca nuşto tarîxê Şêx Seîd ser. Etya zî Batı kaynaklarında Zazalar ve Zazaca, yazar Yılmaz Kanat Hoca. Etya Tüyê Sîyayê, Hêketê Zazakî, Yesmaîl Mîrza, Hüseyin Duman Hoca yazmıştır. Etya honcî Derdo Bêbext, Ehmed Çîçek, kitabê ci şîîran newi vijîyawo. A roj ma şî Çolîgî ma rê dîyar kerdê. Etya Îsmaîl Mîrza hanc Hüseyin Duman o. Tey qesû ser, tey qesû ser qalîye. kitab newe vîjyawo. Etya zî hancî Îsmaîl Mîrzayan, Husên Duman, Destanê Zazakî, Gilgamiş sernuşto ma rê ardo, weş û war bo. Etya zî kî Xeyrî Başbox, 1925, Şêx Seîd Hareketî, kitabê tarîxî yo, ser tarîxê Şêx Seîd ama pêro zî bi belge o. Kamo nêwendo şeno nî kitab bigîre biwanirê. Pêro pîya weş û war bê embazên. Ina deqe de xatir bi şima. Şima weş û war ê, bicî miletê ma, zonê ma. Şima zonê tiya Diyarbekir de sifte dernega verên Abdülkadir Büyükseher nawo ro. Ey ra tipya Muhittin Ateş derneg nawo ro. Ey ra tipya Hüsam Bira nawo ro. Şima zafî ci bi namê Asil Zaza zanê. Ey ra ser eynî wextê de zî Şar Zazayî, Zaza Halk Derneği, pêkarê şarê Zazayan nawo ro. Enî dernegê ma kar û xebatê xo dewam kenê. Nê embazê ma pêro weş û war bê. O Deza Parê de zî koşe de cayê xo gureto. Ina deqe, ne hel, xatir bi şima, şima weş û war ib. Zaf bicî zonê ma Zazakî, zaf bicî miletê ma Zazo.